faut intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette gangrène progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin. Igal aastal pöörduvad kümned tuhanded inimesed, kes arvavad, et nende põhiõigusi on rikutud, Euroopa inimõiguste kohtusse. Mis kohus see on, mis üle poole sajandi on lubanud üksikisikul lasta riiki vastutusele võtta ja kelle otsused võivad mõjutada meie igapäeva elu? Aastal 1949 pärast teist maailmasõda ühendasid mitu riiki jõud, et luua Euroopa Nõukogu, mille ülesandeks oleks edendada inimõigusi, demokraatiat ja õigusriiklust kogu Euroopas. Nad võtsid vastu Euroopa inimõiguste konventsiooni, luues tollajal unikaalse õiguslikult siduva järelevalve mehhanismiga süsteemi. Nii asutati 1959. aastal Euroopa inimõiguste kohus, väljendades osalisriikide tahet, et nad 20. sajandi keskpaigal aset leidnud nõudusi iial enam läbi elama ei peaks. Alguses liitus konventsiooniga 12 riiki, tänaseks on osalisriike pea 50. Kohus asub Strasbourgis inimõiguste hoones. Kohtu koosseisus on üks kohtunik iga Euroopa Nõukogu liikmesriigi kohta. Kohtunikud, keda valib Euroopa Nõukogu parlamentaarne assamblee, on täiesti sõltumatud ega esinda riiklike huve. Kaebuste menetlemisel on kohtunikel abiks kohtukantselei, kus töötab kõikidest liikmesriikidest pärit kvalifitseeritud personal. Kohus saab iga päev sadu kirju ja telefonikõnesid. Kohtusse saabudes kaebused sorteeritakse ja saadetakse laiali kohtukantselei vastavatesse osakondadesse, kus valmistatakse toimikud kohtunikele ette. Kõik otsused teevad kohtunikud, kas ainuisikuliselt, kolmeliikmelises komitees, seitsmeliikmelises kojas või kõige tähtsamate asjade lahendamisel 17-liikmelises suurkojas. Menetlus on valdavalt kirjalik, kuid mõnikord toimub kohtu avalik istung, mida filmitakse ja mida saab veebi ülekande kaudu arvutist jälgida. Kohtule läheb iga aasta suur hulk kaebusi. Neist enamik lükatakse aga tagasi juba vastuvõetavuse etapis, kuna kaebaja ei ole järginud kaebuse esitamise nõudeid. Näiteks ta ei ole eelnevalt sama sisulist kaebust riigisisestele kohtutele esitanud. Seetõttu lahendab kohus sisuliselt vaid murdosa kõikidest kaebustest, mis talle laekuvad. Sel juhul kohus otsustab, kas konventsiooni on rikutud või mitte ja mõistab vajadusel välja rahalise hüvitise. Kohus on selle loomisest läbi vaadanud sadu tuhandeid kohtuasju. See ei ole üllatav, kui mõelda, et konventsioonisüsteem pakub kaitset ligemale 820 miljonile inimesele. Nii palju on potentsiaalseid kaebajaid, kes elavad nendes riikides, kes on kohustunud konventsiooni täitma. Tegelikult on potentsiaalseid kaebajaid veel rohkem. Kaitstud on ka mitte-eurooplased, kas siis põgenikud või muud inimesed, kes on mõne osalisriigi jurisdiktsiooni all. Näiteks leidis kohus, et Itaalia rikkus konventsiooni, kui ta saatis somaallasi ja eritrealasi tagasi Liibiasse, kus nad olid paadiga välja sõitnud, et pääseda Euroopasse. Kohus leidis, et neid ohustaks tagasi saatmisel väärkohtlemine. Erand juhtudel võib konventsiooni kohaldamisala ulatuda ka Euroopa piiridest kaugemale. Kohus otsustas, et Ühendkuningriik rikkus konventsiooni, kuna Briti sõjajõudude Iraagis läbi viidud julgeolekuoperatsiooni käigus sai surma siviilelanike. Kohus leidis, et Ühendkuningriik kui okupatsioonivõim, kes vastutas julgeoleku eest selles piirkonnas, oleks pidanud uurima seda, kas Briti sõdurid olid seotud siviilelanike hukkumisega. Riiki võidakse seega vastutusele võtta sündmuste eest, mis leiavad aset väljaspool tema territooriumi. Kuid riiki võidakse vastutusele võtta ka selle eest,
mida tema territooriumil on teinud mõni teine riik, kui ta oli sellest teadlik. Nii leiti, et endine Jugoslaavia Makedoonia vabariik rikkus konventsiooni nõudeid, kuna tema territooriumil piinati isikut, keda kahtlustati terrorismis. Piinajad olid küll USA luure keskagentuuri agendid, aga piinamine toimus Euroopa inimõiguste konventsiooni osalisriigi ametiisikute juuresoleku. Mitmed õigused on konventsiooniga kaitstud. Neist kõige olulisem on õigus elule. Tänaseks ei kohaldata enam surmanuhtlust üheski Euroopa Nõukogu liikmesriigis. Mõned kohtuasjad puudutavad elanike kohtlemist konfliktipiirkondades. Osad on seotud riigi suutmatusega üksikisikuid kaitsta. Näiteks leidis kohus, et Türgi rikkus kaebaja õigust elule ja rikkus ka naiste diskrimineerimise keeldu. Antud kohtuasi käsitles füüsilist vägivalda, mida kasutas korduvalt oma naise ja ämma vastu mees, kes lõpuks oma ämma tappis. Kohus on pidanud otsustama ka sellise tundliku küsimuse üle nagu elu lõpp. Prantsusmaa vastu esitatud asjas otsustas kohus, et konventsiooniga ei oleks vastuolus, kui täidetakse Prantsuse kohtute otsust, milles anti luba lõpetada vegetatiivses seisundis oleva isiku kunstlik toitmine ja talle vedeliku andmine. Tähtis on ka piinamise ja ebainimliku või alandava kohtlemise keeld. Kohtu hinnangul vastutas Kreeka Türgist tulnud ebaseadusliku migrandi piinamise eest, kelle paat peatati Kreeka rannavalve poolt, kui ta üritas Itaaliasse jõuda. Meest oli üks ametisikutest peksnud ja seksuaalselt ära kasutanud. Mitmes asjas, mida on algatatud erinevate riikide vastu, on kohus tuvastanud probleeme seoses vanglate ülerahvastamise või ebainimlike ja alandavate kinnipidamistingimustega. Kuid enamik kohtuasju puudutavad õigust õiglasele kohtupidamisele ning eriti riigisisese menetluse pikkust. Kohtule on laekunud tuhandeid selliseid kaebusi üksikisikutelt, kellest mõned on oma riigis lõpliku kohtuotsust oodanud üle 20 aasta. Paljud kaebused puudutavad ka jõustunud kohtuotsuste mittetäitmist. Näiteks pidi Tšernobõli tuuma katastroofi järel tuumareaktori juures töötanud Anatoli Burdov ootama mitu aastat, enne kui Venemaa võimud maksid talle hüvitist, mille riigisisesed kohtud olid talle tervise kahjustamise eest välja mõistnud. Strasbourgi kohus leidis, et osalisriik ei saa kohtuotsuse täitmata jätmist põhjendada eelarve puudujäägiga. Konventsioonis sisalduvad õigused ja vabadused on formuleeritud üldiselt ning kohus peab neid tõlgendama tänapäeva ühiskonna kontekstis, et konventsiooni tekst ei muutuks eluvõõraks. Näiteks on kohus lahendanud mitu asja, mis puudutavad homoseksuaalide diskrimineerimist, nii homoseksuaalsuse kriminaliseerimise kontekstis kui ka homoseksuaalide sõjaväeteenistuse keelu, gay pride toetusparaadide organiseerimise kui ka siviilpartnerlusega seoses. Kohus on pidanud otsustama ka keskkonnaga seotud küsimuste üle. Kohtuasjas, kus leiti, et Itaalia oli konventsiooni rikkunud ning mille tagajärjel suleti ohtlik vabrik, leidis kohus, et ametiisikud ei olnud vabriku läheduses elavaid inimesi informeerinud riskidest ega meetmetest, mida tuleks õnnetuse korral võtta, vaatamata sellele, et seal oli juba aset leidnud üks plahvatus ja mitu mürgitusjuhtumit. Kohus on veel otsustanud selliste küsimuste üle, mida ei osatud ette näha siis, kui konventsioon vastu võeti, näiteks asjades, mis puudutavad uusi tehnoloogiaid. Ühes asjas otsustati, et Türgi oli konventsiooni rikkunud sellega, et ta blokeeris juurdepääsu kogu Google'i veebimajutussüsteemile. Kohus leidis, et selliselt internetile juurdepääsu piiramine on väljendusvabaduse rikkumine. Mõned asjad, mida kohus lahendab, on seotud poliitiliselt tundlike küsimustega. Üks selline näide oli Ukraina endise peaministri ja peamise opositsioonipartei juhi Julia Tymošenko algatatud asi. Pärast valitsuse vahetust süüdistati teda võimu kuritarvitamises ja ta võeti eeluurimise ajaks vahi alla. Kohus leidis,
et proua Tomošenko kinnipidamine oli omavoliline ja õigusvastane, et seda ei olnud piisavalt kontrollitud ja et teda peeti kinni muudel põhjustel kui tema vastu esitatud kahtlustused. Vahel kutsub mõni kohtuasi esile avalikkuse tugeva vastukaja. Konventsioonis sätestatud õigused kehtivad kõigile, ka tõsise kuriteo toime pannud isikutele. See on paljudele raskesti mõistetav. Ühes Saksamaa vastu algatatud asjas, milles leiti rikkumine, otsustas kohus, et kedagi ei tohi piinamisega ähvardada, ka siis, kui kellegi teise elu on kaalul. Saksa politseinikud ähvardasid piinata ühte meest, kes oli röövinud 11-aastase poisi ja ta mõrvanud. Et see mees ütleks neile, kus poiss on, kuna nad arvasid, et poiss oli veel elus. Need on vaid mõned näited kohtuasjadest. Kohus on tuvastanud tuhandeid rikkumisi. Kohus võib küll leida, et mõni riik on konventsiooni rikkunud, kuid milline on rikkumist tuvastava kohtuotsuse tegelik mõju? Mõju on tõsine, kuna riigile on otsus siduv ja ta peab tema suhtes tehtud kohtuotsust täitma. Euroopa Nõukogu täitev organ, ministrite komitee, seisab hea selle eest, et inimõiguste kohtuotsuseid täidetakse ja et vastutavad riigid võtavad vajalikud meetmed sarnaste rikkumiste ärahoidmiseks. Ministrite komitee liikmeteks on Euroopa Nõukogu osalisriikide välisministrid või nende alalised esindajad. Ministrite komitee tuleb kokku regulaarselt, et kontrollida kohtuotsuste täitmist. Ühtegi asja ei võeta päevakorrast maha enne, kui komitee jääb vastutava riigi võetud meetmetega rahule. Strasbourgis tehtud otsused on mitmel juhul viinud osalisriikide seadusandluse muutmiseni, mis mõjutab kõikide elu. Samuti on need avanud tee kohtuasja uueks arutamiseks, kui isik on süüdi mõistetud ebaõigluses menetluses. Sundvõõrandatud vara tagastamiseks omanikule või vastava kompensatsiooni maksmiseks, saastavate ettevõtete sulgemiseks ja ebaseaduslikult kinnipeetud isikute vabastamiseks. Viimastel aastatel on mitmel kõrgetasemelisel konverentsil, kus on arutatud kohtu tulevikku, rõhutatud subsidiaarsuse, see tähendab lähimuse printsiibi tähtsust. Selle põhimõtte kohaselt peaksid asjad jõudma inimõiguste kohtusse vaid siis, kui isikute põhiõigusi ei ole riigisiseselt tunnustatud. Sellegi poolest saabub kohtusse palju sarnaseid korduvaid kaebusi, sest riigid ei ole konventsiooni kohaldanud või ei ole kehtestanud seadusandlust konventsiooni õiguste rakendamiseks ja kaitseks. Läbi on viidud mitu reformi kohtu efektiivsuse tõstmiseks, kuid igal juhul tuleb lõpuks konventsiooni rakendada just riigi tasandil. Valitsused peavad aktiivselt tegutsema selleks, et tagada konventsiooni täitmine oma riigis. Seni kaua on kohus inimõiguste kants Euroopas ja miljonite inimeste viimane võimalus, nagu ta on juba olnud üle poole sajandi.